O story ni jelani mung Jona Rupini tei bwrwini mung Sarima Jomatia. O love story belai kheno interesting wngnai tei o story ni bisingtwi kubui hamjakma tamo abono srai phunogwi rwjago. Chela bwrwi no 9 years hamjakha aboni ulo bwrwi alka chela bai kaijagwi thango haipano ending go borok taisa malai laifiro tei hamjak laifiro himdike kothoma no chung puilani simi paithak jora kaham ke khnawi nailiyano. 2011 no Jona Rupini college first year ro poriwo bini umor 18+ tei Sarima Jomatia khe class 12 o poriwo bini umor 15+. Jona ni tongthai tei kami wngkha Raima Valley tei Sarima ni kami khe Ompi Nogor o. Salsa Jona Ompi Nogor o bini nana daisongni nogo beraina phaikya afro bo Sarima no nukha tei bo Sarima no nugui belai khe kha phurjakha. Phia Jona afro Sarima no siniya hake Jona bini nana songni nog ganani no bini dol no saka. Norok ni parani khoroksa bwrwi no ang chajagwi tongkha nung kisa o bwrwi bai salai rigradi ano hinui. Bini o dol Jona no saka do salai riwano ta o bwrwi no ano phunugwi ridi hinui. Phiaba aboni ulo Jona o bwrwi no waisa phano nugliya. Bo sal bwrwi ni ulo nogo kifilka afro nogo kifili lama himui tongphuru no bo haino hai Sarima no nukphika. Jona Sarima bai bahaike kok sanai lachijagwi tongkha. O jorao bo kaisa idea manui no haike bo Sarima no saka oi sister hinui ringwi singka. Ang nono sinima borok hai ma tongo nono ang borojani malai kok salaima hai ma tongo nini mungle tamo wngkha hinui. Ulo Sarima bini mung saka hake o mung no Jona bini bwkhao swyna rwkha. 1 month ni ulo Jona haino hai Ompi Nogor ro bini nana songni nogo beraina phaikya. Bo afro ke bini adol no saka o bwrwini mung Sarima hinui. Bini dol Sarima no sinika Jona saka ang o bwrwi no hamjago jora dwkwi chukya dakti salai ridi. Phia bini dol saka Jona ang abole manglak ang Sarima songbai kokrok sarakya lachiu hinui. Jona sapika please nung lachikheba o parani je Sarima bai kok sanai no phano saridita angle bono nugui bwkha koborsi chai tongsiu hinui. Hake Jona ni kok haino khlai lekya borok abo hake no wansugui Jona kaisa letter sykya Sarima ni bagui. Saltamni ulo Jona nogo kifilnai bo nogo kifilya swkang no hamjago eba hamjakya sadi eba reply redi hinui. Ulo borok o letter no Sarima no relaikha. Taini salo borok Sarima ni kifil mung naisingwi kha haipano Sarima mungsabo kifil mung Ria. Hake Jona o Sarima no buini yaktwi bini kifil mung tamo swngrikha. Sarima sawi rohorkha ang hamjagwi manya ani chela tongo hinui. O kok no khnawi Jona bwkha thwi thangka bini dol rok saka jengnono jesake phano line khlai rwnai tawana di hinui. Phia Jona sapika jur ta khlai di jur khlai ke boni kubui hamjakma manya. Bini ano hamjaknani feelings tongkhese haino hamjaknai. Aboni ulo Jona bini nok Raima Valley o haino hai kifili thangphika. Salnui ni yagulo Sarima Jona no hamjaknani feelings phaikya. Tamni hingba bo puila Jona no nokphuruni simi no bini kok samani tongmani behaviors rok borok kaham hai ma tongkha. Sarima Jona ni dol rok no sawi rikha ang tabukle Jona no hamjakha bono sawi risidi hinui. Jona ni dol rok Sarima no Jona ni phone number rikha. Ulo abo haikhe no Jona bai Sarima hamjak lai thangka. Borok sapung hopung phone bai kok rok salayo. Asa ke bwkhamanui hamjak laikha. Haikhe no borok ni hamjakma 2 years rok wngkhana. Salsa hor kuthukni jorao Sarima Jona bai khlai bwkhani kok hamjakmani kok rok salai tongmani abono Sarima ni bupha sawi mankha. Ulo Sarima bupha bai manjagwi belai kheno kutukjakha. Afurni simi Sarima Jona bai kok ma saliya. Jona naisingwi tongo Sarima ni call. Phia call sokpailiya. Haike no sal hor laikha Jona poito khlai simi tongo. Borok malaya phano eba kok ma salaya phano Sarima bono bwkha bai hamjagwi tongo hinui. 2 month ni yagulo Sarima mobile ma twi phika bo afro tai khoroksa chelano hamjakha. O chelakhe gwnang nukhungni bwsa tai bini khe bike bo tongo. Jona ni khe bike rok kwrwi. Ulo kok no Jona khnawi belai bwkha dukhu nangjakha. Haipano bo Sarima no bwkha bai hamjagwi tongmani bagwi request khlaikya. Ano hamjak di ang nung bai thwiyasak tongnani muchungo hinui. Hake Sarima o chelano break up rewi haino hai Jona bai hamjak phika.
Pia apurni simi sarima jona no kahamke hamjagya enggai thango. Sarima jona bai kokrok sanamu chungjagya tax rok khlainani selerjago. Bo waisa pono kol rok bo khlailiya. Apurni simi jona sarimani sei hai engnani jengo. Bo sarima no kok sanani tax khlainani request ma khlaio. Kisa misa walai laika kebo jona mangno nakar masano. Jona asake sei hai enggai sarima no hamjaka. Haikeno 9 years jona bono khariwai hamjagai phaikya. 2020 oke sarima bini mareni nogo beraina hinei nogo tatal sawi jonani nogo phayo. Pia jonani nogo phaimani o salono sarima lumkha. Bo bini nogo sahorka mare songni nogo no tonggai doctor naijagai luma hamai nogo kifil chinai hinei. Hake bini ama babo songbo kosika. Jona sarima no belakeno care khlaiye naikolkha doctor ogo talangkha. Bo sarima no kahamke no bithi rok chariwo mairok tugui chariwo bokrok sakanke bokrok tui luwai buo amsikeno bo maya khlai tongkha. Sarima jona no sao ang nung bai tongkha no kaijagya sikang ano mungsa tak khlaidi tabuk kathar no jeng tonglaigra nai. Jona sarimani beba kok no khnao tei bujiwi no tongo. Sarima nogo kifilmaya gulo bini ama babu songno saka bo jona no hamjago hinei. Pia ba jona song bigra hinei sake aboni bagai sarimani bufa kakman kheba kakdi hinei sarima no saka. Sarima aboni bagai bobina agini jela ganang besa o bai ganang no hamjak phika. Jona okong no khnawi sarimani buma pha no saka. Sarima no ang bai kaidi ang bono belai keno hamjago ang bono thuyasak mayari wi tongnai. Sarimani buma pha kisafano okok rok no gosinan naya. Jona kabai belai keno saka haipano bono gosiliya. Ulo jona sarima no sapika sarima nang ano kubuide hamjakliya. Asak 9 years no hamjage phaimani nang ani hamjakmano tamo bujiya. Sarima kifil murika angni ni laibo tai kifilei phaimanliya. Ang tabo kaijakna naikha laijak ogrok no bogoi thangsidi. Jona belai no jor khlai request khlaika haipano sarima bono hamjakliya. 2020 June 21 ni salo borok kaklaikha. Jona aboni ulo ketal langma tei ketal naharmung ya priseka. Sarima bo alka chela bai khari thangka a chela belai no drugs na wote nesarok belai keno khlaikogo. Sarima aborok no kisapano soimanliya salbrung no borok mawalai layo. O chela no khum kaham ke talangnani no kisapano wansugya. Sarima jora jora wo o chela bai belai keno bedam bujago amhaike khlaijago. Salja sarima o chela bai divorce nanani hinei belai walai laikha. Ulo chela sarima no belai keno mar khlai bukha tei buoi divorce khlaiye yakari rohorka. Abo 2021 February manwo. Sarima hospitalo klaikha hati barnini ulo bo nogo kifilka tabuk sarima ma wansugo bini hamjakman chela jona besukse borok kaham tongmani besukse bono maya khlainai engui tongmani. Sarima jona no belai keno khatangjaka haipano jona sarimani number rok no block khlai rijak bini Facebook WhatsApp bebago no. Sarima bupha no kabui saka ano jona bai jesake phano kaidi babu bono nahari rifaidi hayake ang thui thangnai ang tathang tonggai man glak hinei. Sarimani bupha jona bai thangai malaika tai besajak bai kaijakna bagai request khlaika. Tamokhe jona hai hini saka ganang borok da borok no khakjangmari eba hamjakma maya da borok no khakjangmari. Tabo ang sakiri man khaba ani oro waisa kifil laijauka. Agike ano borok nugya je borok ani bekhano sebayei bekhani muktui no khiklai rika o borok no ang tai jibono accept khlainan thangya. Abni ulo sarima contact khlai jona no saka ano nakar sidi tabuk ang no belai kheno nango ta joli sidi ano ni logi thuyasak mayer witoni sidi nei. Hake jona sarimani okok no bo kifil mungrika ang no dukhu nangai jolima hinke nini thani kifili man khamo. Tamokhe ang dukhu nangai jit nangmani bagai se abni bagai ang nin thani hotai kifili manya. Ang no 9 years sei haike hamjakha ani hamjakma bai nung khoshi ingliya bala tabuk tamo khoshi no rutugui ani thanio phaikeba laja kokrok no imang hamya nukma haike pogai thangdi. Ang tabuk yapri ketal sejak ani life no disturb ta khlai phaisidi please nei. Sarima nogo chaimiya nungmaya kapmang tongkha
Saljake bo Jona ni bagai kaisa koktun eba letter kaisa suyei bo thuimani bithi chaka hake buinugui bono hospital o talangni thanglaikya ulo bui o letter no manui Jona no call khlai salaikya Jona o kokno khnawi bkhayok jagai hospital o sokpaikya sarimani operation paye bo mokol phioke no Jona no bini yakromjak kabai tongmani nukha apurke Jona bono saka ani rangjak ningtangi atui eng tamo ano khibi kalangnani damuchung ningba agini simino ani se tai ning ani no tongnai nono ang thiasak no pogui manya apurke borok kebagai kamlaikya ulo Jona sarimano kaijagui nakha The Cockbrock Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Deborma aw abongkha kubui hamjakma Jona haije borok kubui hamjago bo thiasak no aborok no pogui manya bayapsong chini laibo rang puisa te ganang nukhung jengno khakjang rwoi manya tamoke hamjakma maya te naikol mungle chini khawo khakjangma kuplung rwoi mano te chini khano kha kocham rwoi mano hake tabuk norok comment khlai sadi okothoma norok ni thaniwo bahai ungjakha tai video no like khlaiye share khlai rani bo tapok di tai je ani channel lo katal phai tongo ke subscribe khlaina di mohaino buskang ni salo tebo kothoma video rok nang tupui phainai norok jotono kaham karung no tongdi hambai।